Lub tsev zoo nkauj yog lub no. Lub no mas lawv muab Coffee Foco, ces lus Meskas tias Auto Coffee, Auto Coffee no yom, tsis paub thiab. Tiam sis lawv cov no lawv ua ntxuv thaum tsis paub puas xyoo no, tej zaum ntau leej xyoo, ntau 100 xyoo los yog tshaj 100 xyoo. Thaum lawv nyob no ces lawv nyob ze sab Suav, lawv mus design cov tsev no ces zoo nkaus ib yam Suav. Ces coj peb mus nqa xaj. Tus no yog tus nyob ntawm qhov rooj order everything when you go inside, you to drink everything order here. Cov tsev no kuv twb tsis paub, cov no zoo li peb cov Hmoob es Hmoob lub es, that's a going to Barbancourt coj mus ua zaum zeb. Tom ntawd kuv yeej ua ua tog me nyuam yaus lawm ces yeej tsis xav ua thiab. Lawv lub qhov rooj nkag hauv lawv yeej dai cov no huv si. Kuv yeej tsis paub tias lub no yog coj mus ua dab tsi, tej zaum ua rau yus tsev neeg noj qab nyob zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg xwb kam. Ces cov no lawv yeej ua tau zoo li os. Ces muaj cov rooj tog li no, cov dab, lub no dab tua pem hos, tiam sis lawv muab coj mus ntsuab cov nyuam khoom ua cawv dog dig li no. Tus pob kws li no. Cov nyob sau kuv cov qhua, cov qhua. Coj mus xauj lawv lub tsev. Ces lawv lub no yog ib lub order coffee shop ntxiv thiab. Tej zaum lawv lub hov no yog lub chaw mus hnav khaub ncaws, pov khaub ncaws ces hmo ntuj lawv mus dancing qhov no, lawv mus ua la voos qhov no. Ces kuv coj peb nce mus sab saud xauj. Lawv yeej muaj ob tsob qeej ntawm no, tsob qeej cov khaub ncaws Hmoob no txawv os. Mus sab saud. Ub, sab sab nce tsis taug. Ub, tsuas taub hau, qis tsuas taub hau. Lawv ua zoo nkauj. Ces sab saum no tuaj sab saud saib sab hauv, nws kuj zoo nkauj tsawv. Cov hmo no ntshe Meskas yuav tuaj coob li coob tuaj ua si ntawm haus coffee, ua la voos lom zem. Lawv dai cov no mas zoo nkauj kawg nkaus, zoo nkaus ib yam cov Suav dai dai peb puas pum TV. Ces zoo nkaus lub palace house, huab tais lub tsev tsawv. Kuv cov qhua tuaj yuav, lawv tseem ua zoo nkauj tshaj plaws dai sab no, kuv coj peb mus xauj sab saud. Ok. Yeah, for sure. Ces mus cov phooj ywg mus na, ces coj peb xauj no. Lawv muab cov no dai, ces nws kuj zoo nkauj tsawv. Nws tuaj saum no xauj sab hauv. Lawv cov tsev mas lawv ua tau zoo li no, nyob tau ntshai theej pua xyoo lawm. Nim no tsis tau muaj neeg xwb, ntshai ib hmo ntshai coob li coob theej pua tus neeg tuaj haus coffee. Lawv lub tsev no lawv ib hnub no ntshai lawv thu tau tshaj li 10 lab los 10 tsom li ntawd ko. Ces muab thaj me me rau peb xauj. Lub no yog cov cawv lawv haus tas lawv muab tso tim no ua view lawv saib. Lawv muab suav cov phom khi taub hau dai no. Thaij me me li no peb xauj xwb, ces txwv sij hawm rov qab mus tom lub chaw noj mov lawm, tshaib plab mus noj mov lawm, vam sib ntsib peb dua. Kuv tus phooj ywg, this is my friend. This is my friend too. Hello. Hello. Vam sib ntsib dua na.